Welcome to Paterniumi. Tuloy kayo. So, hello guys, Iliganons. Nakaadto na ba mo Bagsakan, Tambakan, Iligan City? Tara, Paterniumi is one of the best. Hello guys, Udulumig, Tambakan. And we're going to have fun sa Bagsakan, Tambakan, Iligan City. So, go! Oh, what you do, boy? Welcome to Barangay Tambakan, Iligan City. Tara, bira. So, daring apart guys, nami dapit sa Arby's Bake Shop, Tambakan, Iligan City, and gutom na jud kaayo. So, can't wait na makita pag mayanig sinugba nisamot og kagutom. So after muli ko kaana pawala and mauna ang Bagsakan, Tambakan, Iligan City. Galaray mga pateran dira guys, no? So hello guys, nagdali-dali na meg-adto sa Paterniumi nga hastang lami ajud kaadyo. Tara. So, diri guys, shout out kang Ivor, and mauni siya ang ginaingon nako nga galaray ang mga pateran. So, let's go! Sa pagbaktas na mo guys, mauni siya ang Paterniumi. Welcome to Paterniumi! So dahil ni guys, dagan kay mong mapilian nga mga sudan and hastang lami kaayo, like ratings 5.0. As you can see naman no, dagan kaayo mga sudan, add-ons and uban pa. So guys, as you can see, unlimited sabaw ang Paterniumi. So unsay inyong kahilat? Tara na. Affordable kaayo ang Paterniumi guys. Ano, masarap ang Paterniumi. So guys, as you can see naman, naa sila yung rewards, achievements nga ang Paterniumi is nakadawat sa Plaque of Recognition, and guys, Pakaradyaan 2023 first runner-up. So let's go!